Ил Дархан Егор Борисов тупсаҕайдык туттан олоруу дьаһалын Таатта улууһун Уус Амма нэһилиэгэ биир бастакынан өйөөбүтэ. Чымнаайга кэлбит эрэ киһи бөһүөлэккэ киирииттэн саҕалаан сэргэхсийиини нэһилиэк олоҕор саҥа сүүрээн киирбитин сөҕө көрөр. Хайҕаллааҕа диэн бу үлэҕэ ыччат кыттыһар. Чымнаайы хабайар хаба ортотугар турар часовнаны Кыайыы болуоссатын, Сардааналаах фонтаны сэргэ бэрт сотору кэминэн нэһилиэк историятын ытыктанар дьонун-сэргэтин кэпсиир анал сквер дьэндэйиэ. Бу үтүө өйдөбүлү нэһилиэк бэйэтин ыччата тутан, аҕа саастаах дьонугар, балыстарыгар, бырааттарыгар бэлэх уунуо. Манна ортотугар өссө уйгу быйаҥ чорооно чорооно фонтан оҥоһуллуохтаах бу ортотугар. Оннук оннотон усунантан нэһилиэкпит дьонун бу историябытын сырдатар туох буолар ыччаттарбытыгар сырдатыахтаах. Сквер күн бүгүн улахан үлэтэ үмүрүйэн турар. Таас билиитэлэр тэлгэммиттэр, эргиччи мас олордуллубут. Бу бордюр тэҥгээһинэ, тэҥнээһин хайааһын уонна бу плитка уурааһына бастакыбытын маннык үлэҕэ сылдьабыт. Иһин наһаа ыарахан оһох эбит, киһи үлэлиэн сөп эбит. Уотунан-күөһүнэн киэргэтиллибит стеллаҕа нэһилиэк генеральнай былаана үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх дьоно-сэргэтэ кэпсэнэр. Чахчы да, олорор түөлбэнэн киэн туттуу тыына илгийэр. Нэһилиэк историятын историятын кэпсиир искибиэр тутуллубуттан онно бэйэм онно кытта үлэлээбиппиттэн кыттыбыппыттан киэҥ туттабын. Кимнааҕы бэйэбит этэ наһаа үчүгэй буолаа дии. Онтон кэлии дьоҥҥо өссө үчүгэй буолуохтаах буолаа дии. Биһиэхэ кэлбит дьоҥҥо интэриэһинэй булуу. Оттон биһиттэн көрөн, үлэлээн көрөн испит туохтарбытыгар улахан интэриэһинэй. Дьонно кэпсииллэриттэн биһи үөрэбит. Исквери сэргэ мантан күһүн оҕо оонньуур сирин үлэтэ үмүрүйүө. Манна эмиэ нэһилиэк ыччата ылсар. Икки этээстээх, аҕыс кырыылаах мас дьиэ Павел Саввин тус бырайыагынан тутуллар. Бырайыакка манан көрүөлэнэр. Ону көрүө иһигэр бу основной оонньуур сирдэрэ буолар. Аны бу таһыгар развивающай маннык хатаастар, оннук маннык хачыаллар элбэх буолуохтаах. Бу курдук Чымнаайы иччитэ хас биирдии үлэҕэ кыттыһан олорор нэһилиэгин сайдар саҕахтарын салайсар, үүнэр көлүөнэҕэ тус холобурун көрдөрөр. Вера Матвеева, Станислав Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа.